AnKita Borah Education Channel লৈ সকলোলৈ স্বাগতম জনাইছো। মোৰ মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল, আজি আমি Beginners English 1 Class 1 ৰ rhymes একেলগে পঢ়ো আহা। 1 2 buckle my shoe 1 2 buckle my shoe 3 4 shut the door 5 6 pick up sticks 7 8 let them straight 9 10 a big fat hen মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল আহাচোন আকৌ এবাৰ ৰাইমছটো আমি পঢ়ো। 1 2 buckle my shoe 1 2 buckle my shoe 3 4 shut the door 5 6 pick up sticks 7 8 let them straight 9 10 a big fat hen